Acá andábamos paseando por el bosque de Chapultepec y encontramos tantas cosas, tanta gente vendiendo pues comida y esos deliciosos dulces que nos encantan, esas papitas preparadas. No, no, no. Qué encantada estoy de México. Me encantaron mis vacaciones. Y aquí nos vamos a comer una tlayuda deliciosa. Pues sí, estaba muy, muy rica.